Helo, heno ar podlediad Rygbi Cymru, dyn ni edrych yn ôl ar golled arall yn erbyn Sel y Newydd. Os nad oedd hynny'r gêm digon anodd, dyn ni nawr yn wynebu y juggernaut o dde Affrica, sy'n dod i'r Gaerdydd ar gyfer y gêm prawf tu allan i ffenys rhyngwladol. Dyn ni trafod beth mae hynny yn olygu i Gymru. Ac yn olaf, dyn ni edrych ymlaen at ein 4 tîm yn ôl yn yr eich y penwythnos hwn. Gadewch yn ei dechrau. Helo a croeso gynnes unwaith eto i podlediad Rygbi Cymru. Helo, fel tîm cenedlaethol, dyn ni cael y collod o'r brofiad heno. Byddwn ni hefyd yn gwneud y gorau heb Carwyn yma. Felly, helo eto Dafydd, sut yw ti? Noswaith dda, good, diolch. Edrych ymlaen am awr arall o siarad rygbi a trafod, so grit. Ac Andrew, popeth yn iawn efo ti? Da, diolch Nick, edrych ymlaen i siarad amdano beth nath ddigwydd dydd Sadwrn a penwythnos yma hefyd. Greit. A fel petai, felly ni gallu weld os ydych chi'n gwylio ar y YouTube, ac fel Cymru, dyn ni wedi drafftio'r person uwchwanegol i'r carfan. Dyn ni falch iawn wrth y fodd i roi croeso'r gynnes iawn i Owen, i'r pod. Pryd as allwch chi jyst eich chydig bach amdano chi. Dwi'n credu, dwi'n gallu dweud ti di'r cefnogwr cyntaf y Dreigiau sydd wedi bod yma ar y podlediad Rygbi Cymru. So, dim llawer o bwysau. Drosodd i chdi, please, Owen. Wel, dim llawer ohono ni, felly chi wedi gwneud hanner job dda fyna gan ffindio fi. Wel, tipyn bach amdano fi hun, athro diprwy pennaeth yn ysgol gynradd draw yn y Rhondda. Cefnogwr rygbi ers ifanc iawn. O'n i'n arfer chwarae i Aberdâr a wedyn Clwb Cymru Caerdydd am sbel. Wedyn ar ôl anaf, nes i ffindio fi hun fel dyfarnwr, a felly am 10 mlynedd diwetha, dwi wedi bod yn gweithio a gwirfoddoli dros yr undeb a wedyn i'r clybiau lleol, a erbyn nawr dwi wedi cyrraedd cwpl o gemau nesaf sydd fel redig linell. Dwi wedi gwneud y 2 waith leni, a felly falch iawn o'r ffaith fod fi'n dal yn rhan o'r gêm, ac hefyd yn mwynhau. Mae'n diddorol, o'n i'n sôn gynnau am y gêm Seland Newydd, ac oedd hwnna'n gêm diddorol yn wedig gan gwylio fe trwy S4C gyda Nigel Owens. O'n i'n bach y nerd yn y gornel yn gwylio'r gêm a dweud pawb bod yn dawel, mae Nigel yn siarad, achos oedd e mor diddorol clywed rai o'r penderfyniadau. Ond dyna fi, fi'n nawr byw yn Rigos, felly bach allan o'r byd brysur yn Aberdâr, os chi'n gallu galw e yn hwnna, ond edrych ymlaen at gyfrannu fel gallai heno. Diolch yn fawr am ymuno ni. So, ti'n siŵr ti'n abod Aled Griffiths sy'n a Ben Breakspear hefyd? Ydw, Ben dyfarnwr ifanc, wel, dal yn ifanc, mae wedi bod yn neud am blynyddoedd, fel dwi'n siŵr bydd da fan gallu roi mwy o hanes am Ben, ond un o'r gwreion sydd efo ni, Craig Evans, a hefyd byswn ni'n dweud mab Sean Connor, Ben Connor, dyna'r un arall sydd wedi falle cymryd cam nesaf ymlaen i gynrychioli Cymru yn cwpan y byd nesaf, ac diddorol bod cefndir nhw gyd yn gwahanol. Mab rhywun oedd yn broffesiynol, Ben di bod yn neud ers talwm nawr yn ifanc, beth profiad chwarae fel Craig, ond mae lot o newidiadau yn digwydd yn byd y dyfarnwyr, a gobeithio wnaeth e helpu gêm Cymru yn rhyw ffordd neu gilydd, bod ansawdd y dyfarnu yn gemau islawr, bod e'n codi'r safon, a felly bod gemau ac chif y chwaraewyr wedyn yn well. Yn bendant. Mae Owen wrth gwrs yn dod o'r hinterland rygbi cryfa, wrth gwrs, lle mae y Cwm Cynon Cwm Cynon a dalgylch Ryd y Wain wrth gwrs, wedi cyfrannu tuag at y Dreigiau gyda Andrew Coombs a Thomas Young nawr, sy'n wario fori.
a hefyd y byd dyfarnu gyda Breakspear. A mae'r cyfraniad hefyd yn estyn draw i'r One True Region, y Gweilch, gyda Garen Phillips, wrth gwrs. Felly, i ni yng nghanol, falle dyle bod ni'n cael ranbarth ein hunain yn Cwm Cynon gyda'r cyfraniad sydd gyda ni. Falle dyna bydd y datrysiad. Angofiwch am y gweddill. Yn union. Wel, dwi'n meddwl bod Pontypridd wedi bod yn dadlau taw nhw yw'r 5 ranbarth ers talwm, ond Cwm Cynon yw'r lle hotbed o rygbi yn yr ardal yma. Mae di feithrin yn yr ysgol gorau yng Nghymru yn ysgol Gyfun Rhyd-y-Waun. Bendant, ond falch iawn i bod rhan o'r tîm cyntaf chwaraeodd i'r chweched, dwi'n meddwl, os yn bendant yr ail gêm. Amser oedd melys iawn yn meddwl nôl am faint mae'r tîm a faint mae'r ysgol di tyfu, a chi'n gweld bod cynrychiolydd wedyn fel Andrew Ben yn ryngwladol a Thomas a ei brodydd. So, falch iawn o'n ni'n ar, probably nos ferched cyntaf amser maith yn ôl nawr. Ie. Da iawn. OK, a ni edrych yn ôl rwan am y gêm yn erbyn Crysau Duon. Yr wythnos diwetha, roedd Andrew a Dafydd yn bendant gyda'r pêl crystal. Roedd yn danlosliad yn gywir iawn. Oedd o'n sôn bod y gêm, Cymru yn y gêm am 50 munud, dwi'n meddwl. A dwi'n meddwl a'ch Andrew dweud wedyn sefw Rhys yn dod on a sgor y cwbl o ceisau. A dyna beth yn digwydd. Spot on. O'n i ddim yn hapus gweld sefw Rhys yn sgorio ambell cais, ond rhan o fi'n hapus bod fi wedi predicto bach yn gywir yna. OK, meddwl am y gêm rwan, os yna rhywbeth o'n i gallu deud i'w chynegu am y gêm, os yna rhywbeth positif wedi dod allan o'r gêm, colled mawr eto, ond os yna rhywbeth o'n i, i adeiladu am y dyfodol. Wel, i credu, unwaith eto, yr elfen ymosod gyda 4 cais, hat-trick wrth gwrs i Tommy Rogers, perfformiad da iawn ganddo fe, a chymod, am rhywun gafodd ychydig o rwystredigaeth yn erbyn yr ariannyn yn yr awyr, nath bawnsio nôl yn wych fi'n credu yn erbyn Seland Newydd. Chymod, oedd yr elfen ymosod ni yn dda iawn, a fi'n credu mae rhaid i ni cydnabod gwaith caled yr hyfforddwyr gyda'r elfen cicio a ennill y bêl yn yr awyr, achos erbyn nawr mae pobl wedi cael amser i ymateb ac yn dod i'r gasgliad bod ni wedi edio'r y brwydr yna yn yr awyr. Wrth gwrs, 3 cais ni yn dod o cics. Ad ennill y meddiant, ymosod yn y transition, dyna'r buzzwords mae Tandy wedi bod yn sôn am. Chymod, roi pwysau ar y gwrthwynebwyr, ychydig lawr y cae, a wedyn gallu taro gyda siap ymysodol yn erbyn siap ddidrefn amddiffyn gyda nhw. So mae yna rhywfaint o bositifrwydd. Fi'n credu erbyn hanner amser bydde pawb wedi bod yn bodlon gyda hwnna. Chymod, wnaethon ni ddim brwydro nôl mewn i'r gêm. O'n ni yng nghanol y gêm, a falle colli gafael ar elfennau oedd yn cymryd yr egni allan o hyn i rili, a mae pobl wedi dweud erbyn nawr, chymod, yr elfen pŵer yna, cario, gallu ymdopi gyda'r elfen gorfforol tîmoedd arall, nid jyst tîmoedd y de, ond pawb yn tier 1, mae dyn nhw power games. Chymod, gallwn ni dod ymlaen i blwyddyn wythnos nesaf, wrth gwrs, ond chymod, pethau fel mae rai o'r ystadegau oedd, yn erbyn Japan, o'n i sôn am tiriogaeth nhw a 60% neu fwy tiriogaeth Japan. Oedd hwnna'n anomaly. Wel, yr anomaly o'r wythnos hon, neu wythnos diwethaf, nesaf wedyn, oedd bod meddiant Seland Newydd yn 67% dros gyfan y gêm. 67% yn erbyn 33%. A falle taw Seland Newydd dyle teimlo dylen ni sgorio mwy. Does neb yn cael 67% yn y test yr un nawr. Chi ddim. 40s, 50s yw split. Ond wedyn chi'n edrych ar, maen nhw'n cario'r bil 167 o weithiau, a mae dyn nhw 510
o metrau post-contact. Enfawr. O'n nhw'n cario dros 1,000 o metrau. I gymaru â ni, wnaethon ni cario'r bêl 77 gwaith a post-contact meters 185. Nawr, os ych chi'n cymaru â'r ratio yna, mae hwnna'n eitha da. So mae'r bêl oedd gyda ni ddim yn ffôl, ond beth o'n i ddim yn neud oedd gallu dominyddu nhw yn yr elfennau contact yna pan o'n ni'n amddiffyn. Dyw'r big hitters ddim gyda ni digon ar hyn o bryd. So mae'r gêm, yr elfen cicio yna yn fwy pwysig nag eriod nawr. Os i ni ddim yn gallu cario'r bêl trwyddo pobl, mae rhaid i ni treiddio tir Seland Newydd dros y top. We're not going to go through them, we'll go over the top of them. So mae ennill 40 metr a Zamet yn ennill y bêl nôl yn briliant. Mae rhaid i ni gweld mwy o hwnna. Felly mae'r elfen cico Cymru yn fwy pwysig nag unrhyw tîm arall yn y byd ar hyn o bryd. Achos mae lot o tîmau arall falle'n gallu fforddio colli y bêl yn yr awyr, achos maen nhw'n gallu cario'r bêl trwy pobl. Ni ddim gyda dewis na. Does dim dewis dyn ni nawr. Mae rhaid i ni weld gwelliant yn y gêm cico. Colli 38 tackle. So, chymod, mae yna lot o bethau dal yn amlwg gyda ni. Mae'n rhaid i ni weld gwelliant y power game. Mae rhaid i ni gweld gwelliant y restarts, a mae rhaid i ni dechrau gwneud tackles. A tackle o lot yn y 200 o'r tackles? Ie. Nethon ni taclo 228 tackle. Right. Methu 38. A nath Seland Newydd gorfod wneud 85 tackle. So, nethon ni ddim blino nhw. No. Really. No. So, mae hwnna'n rhywbeth sydd... Dyw hwnna ddim yn mynd i... Chi ddim yn gallu newid hwnna mewn wythnos o baratoi. Chi ddim yn gallu just... ac ar hyn o bryd, dyw'r chwaraewyr ddim gyda ni dewis o tu fas y carfan chwaith. Heblaw am ffal at daw, Jack Morgan yn dod nôl falle. Maen nhw'n sôn am pobl fel efalle Chris Chunza yn dod mewn i roi elfen fwy corffolor yn y rengol. Ond yw Robin Peter y Pay Paul, achos byddech chi tynnu rhywun arall mas. Mi'n credu mae'n rhaid ni gweld mwy o Rhys Carey. Ond falle fe ddaw hwnna, achos mae e nawr o dan y pwysau o gallu gorfod sgrymio'n fawr iawn, a wedyn gallu cario. A mae hwnna'n rhywbeth sydd yn galed iawn. Dyw'r Eben Etzebeth sy'n dyn ni, mae'r Autoges, dyn nhw ddim gyda ni ar hyn o bryd. A mae diddorol i glywed Bigger ar ôl y gêm yn dweud mae'n lle gorfod wneud y chwaraewyr sydd gyda ni fwy gorfforol, neu ffind o rai arall. So watch this space, os mae yna chwaraewyr arall. Ni ddim di meddwl am, ni ddim di enwi yn amlygu ei hun yn ystod y misoedd nesaf cyn chwe glad. Andrew, sôn am Rhys Carey, wedi mynd yn ôl i Saracens rwan. Beth yn meddwl am sut mae wedi chwarae dros y cyfres? Mae'n prop Penrhyf hollol wahanol yn termau bod yn gallu cario'r pêl lot well na rhywun fel Gareth Thomas. Mae wedi chwarae gêm rhyngwladol am meddwl tua 2 blynedd, bron 3 blynedd nawr. So, mae'n step enfawr i chwarae gêm rhyngwladol. Meddwl na elfennau oedd yn pwysig i Gymru mwyn cael fath o go forward, ond dal meddwl yn amddiffyn, mae falle bach yn step behind. Un o'r ceisiau yn erbyn Ariannu'n, oedd e just cyn hanner amser, pryd nath Mae'r yn mynd syth trwy, oedd yn caru nath just ddim fyna mewn amser. A gwrdd, maen nhw'n redeg 80 metr, cic trwy Pereiras yn sgorio cais. So, ond mae'n pethau bach, a fi'n meddwl, mae'n holl o wahanol pryd, mewn gêm fel Ariannu'n, nath nhw just sgorio cais cyn y cais yna. So, fel, mood is low mewn sefyllfa yna. A fi'n meddwl, os mae'n cael mwy o gêm yn wedig yn y chwe glad, mae'n mynd i bod yn chwarae lot well, ond fi bach yn pryderu am penwythnos yma gyda fel Danny Southworth, mae'n mynd i bod yn chwarae'n dda i Caerdydd, ond
gwybod, mae Gareth Thomas, fi'n fan o Gareth Thomas, ond mae'n chwarae'r holl o wahanol i Carey, a bod Danny Southworth yn tebyg i raddau i rhywun fel Carey, fi'n meddwl dod mlaen am ei gap gyntaf, edrych ar y blaenwyr sy'n dod mlaen i De Affrica, mae'n mynd i bod yn prospect eitha horrible iddo fe. Mae'r reng flan maen nhw'n dechrau gyda yn De Affrica, true to form, mae'r props cryfach ar y bench. Neu'r reng flaen cryfach ar y bench, ond Benambi ar y bench. Yn amlwg mae lot o boes wedi mynd nôl i Japan, neu Ffrainc fi credu, neu wedi gorffwys rai. Obviously, beth yw'n galw, Thomas de Toy, wedi mynd nôl i Caerfaddon. Ond maen nhw'n dynion enfawr yn y pac, a mae'r ddau sydd yn dechrau yn ail y reng dros 2 metr, nhw'n ddau yr un fath a Adam Beard. Maen nhw'n enfawr, huge human beings. So dyna'r sialens fwyaf Cymru, ac ni'n gallu dod at hwnna yn hwyrach, ond 7-1 split ar y bench, eto ni'n siarad nes mlaen. Ond gyda Carey, ni ddim wedi gweld y Rhys Carey yn y Crys Cymru eto, ni'n gweld ar gyfer Sarsaniaid. A fi'n credu, fi'n gobeithio naiff e ddod ac ymlygu ei hun yn ystod y cwpl o flynyddoedd nesaf. Cyfach, oedd cwpl o enghreifftiau fi'n credu, y camsyniadau mae Carey wedi wneud, mae fe'n fatigued. Chi'n gallu gweld bod e'n dod, mae'r camsyniadau yna'n digwydd pan chi wedi blino, pan chi'n fatigued. Yn amlwg mae y gêm ryngwladol yn cam lan na beth sydd gyda fe yn y Saraseniaid. Mae e'n mewn pac ac uned mawr yn y Saraseniaid, a mae pethau ychydig fwy symlach ac yn ychydig fwy amlwg i swyddau pan nhw'n chwarae. Dyn nhw ddim o dan yr un fath o pressure. Felly, mae'n mynd i cymryd spel iddo fe i gymryd y cam yma. A fi'n eitha sicr bod nhw'n ffyddio gyda fe, achos y rôl fe yw i ware yn y sianeli mas ar yr ymylon, ac yn redeg pan mae fe'n ffres yn erbyn dynion sy'n llai. A dyna lle ni gweld ar ei gorau gyda'r Saraseniaid, a fi'n siŵr dyna'r cynllun gyda fe yng Nghymru. Os ni'n gallu gweld hwnna i Gymru, ni'n edrych ar, world-class moments. A dyna be ni angen. Ond fi'n credu bydd yn digwydd, ond mae'n mynd i cymryd spel. Owen, os o rwy'n wedi impresio chdi yn y gêm? Wel, falle mae'n reasonable i edrych ar hwn, a bach yn bias yw i fi. O'n i'n meddwl oedd Alex Mann yn eto wedi cymryd cam ymlaen o ran just y ffordd. Nad yw hyd yn oed wedi... Dwi ddim yn chwarae mwyaf, ond mae'n ddewr. Dwi'n licio'r ffordd mae'n chwarae. Ni'n hanesyddol nawr yng Nghymru. Mae'r reng ôl ni yn ach nhw fod yn cerdded neu bod yn gystadleuol mewn unrhyw tîm, dwi'n meddwl. Ac oedd e'n ymwedig yn y gêm yn erbyn Japan, oedd e'n amlwg, dwi'n meddwl o'n ath e sefyll lan yn erbyn pac gryf, un o ddoi camgymeriad, falle disgyblaeth pryd maen nhw wedi blino. Ond fel fan o'r NFL, oedd Rhys Amit, pob tro dwi wedi gweld e, mae'n amlwg taw mae stardust dy fe, mae cryfder fe, y ffaith bod e nawr bron 1 stone yn fwy nag oedd e pryd gydawodd e rygbi. Dwi'n gweld bod falle dyfodol e'n dod yn mwy amlwg mewn i ganol y gêm. Falle symud e mewn i'r canol, mae'n gryf, mae'n gloi. Fel oedd Daf yn sôn am y kick chase, oedd e'n arf yna. Oedd e'n chaso, oedd e'n rhoi pwysau ar pethau. Mae fe'n meddwl am y gêm ar ôl spel i ffwrdd yn gyflymach na rai o'r chwaraewyr sydd wedi bod yn chwarae yn y flwyddyn mae wedi bod allan. Ac o'n i'n just bles i weld oedd potential fanna, oedd dewda. Dwi'n meddwl mae pobl, taw asgechwyr yw ar hyn o bryd, mae pobl ar y cae, mae'r cefnogwyr yn gweld e, a mae'n dod â rhywbeth oedd ar goll nôl i'r gêm, tipyn bach. O'n i'n bles just am y ffaith Max Chwelyn, cafodd e gêm effernol yr wythnos cyn, ond y ffaith oedd dwylo da dy fe, Tommy Rogers yn gorffin y ceisiau yna, ond y ddoi pas, really, oedd lot o sgil yn fyna. Chi'n gweld y pwysau, chi'n gweld Crys Duon flan, chi'n meddwl, oh my word,
mae panic yn gallu gosod mewn, ond nath ei roi pas wir oedd clas enfawr dyn nhw. So o'n i'n meddwl oedd chwaraewyr falle oedd wedi bod bach o dan pwysau personol, wedi taflu dwylo nhw lan, a just dweud, dyn ni'n mynd i sefyll lan fan hyn. Oedd joke, o'n i'n gwylio gêm efo fy nhad a cwbl o bobl o teulu achos taw penblwydd rhywun oedd e. Ac o'n i'n just joke bach, oedd i'n meddwl, os na rhywun sy'n wir yn meddwl fyna bod nhw'n mynd i ennill y gêm yma. Ac ar ôl iddyn nhw ddechrau'r gêm, oedd e'n amlwg, oedd bach o hyder dyn nhw. O'n i'n teimlo, deithon nhw allan o'r gatau fyna, ac o'n i'n mor bles i weld o'n nhw'n gystadleuol. Ac dyna peth o'n ni wedi cymryd mwy o ysbrydoliaeth allan ohono fe. Oedd mae yna pethau fyna allan i adeiladu ar ben. Yn anffodus, mae gêm arall dyn ni. A dyn ni'n bwrw ymlaen i De Affrica, a y ffaith bod ni wedi bod efo'n gilydd nawr am tair gêm, chi'n edrych ar patrymau, chi'n edrych ar bobl yn chwarae efo'i gilydd, a wedyn mae'r tîm yn newid yn gyfan gwbl. So, eto falle mae hwn yn rhywbeth i edrych ar on the top level, am pam i ni wedi benderfynu wneud hwn yn ariannol, ond falle mae cwpl o bobl ifanc yn dod mewn, mae'n rhaid nhw ddechrau rhywle, profiad i nhw o flaen dorf naw sydd wedi ysbrydoli gan tair gêm falle mwy cystadleuol nag o'n nhw'n disgwyl, a gobaith sy'n dechrau to. Just siom enfawr, Jack Morgan, chwaraewyr mwy a world class i dynnu, sydd dyw e ddim na. Ond mae pobl wedi bod yn taflu dwylo nhw fyny a dweud, mae'r Crys yma yn meddwl rhywbeth i ni. A just Tandy hefyd, dwi'n meddwl, mae y ffaith bod e mor i into it, nag yw e, mae hwnna'n meddwl lot iddo fe, a mae hwnna'n bles i fi fel cefnogwr i weld bod hwnna'n golygu rhywbeth. Dyn ni ddim jyst yn gwylio'r gêm a mae pobl yn bach yn diysbryd yn meddwl, beth yw'r pwynt, beth sy'n mynd i ddigwydd. Dwi'n gweld chwybr i ni ddilyn, a mae'n beryglus, ond dwi'n gweld chwybr le mae potential nawr i ni ddechrau plethu chwaraewyr ifanc mewn, dechrau roi blast iddyn nhw, ond hefyd mae chwaraewyr brofiadol star power yn dechrau dod mwy amlwg eto. Falle just cwpl o enwau ni wedi rhoi, ond dwi'n meddwl mae nhw'n dechrau dod mwy amlwg ac yn bwysig i ni fel tîm ryngwladol. Oce, ni ddechrau sôn am disodol nesaf, problem enfawr yn gair yw enfawr, i wynebu y tîm Caerdydd. Sut fedrwch chi ateb y problem yr her fel De Affrica? Dim lot o obaith eto? Na, sa'n credu. Ti eisiau mynd gyda Tadaf? Wel, maen nhw wedi newid i tîm nhw rhywfaint, ond maen nhw dal yn tîm hynod o gryf o ran beth sy'n wynebu ni. Chymod, fel MC fullback, dim dewis cyntaf yn amlwg yn De Affrica, ond bydde fe dewis cyntaf unrhyw le arall falle. Y boi neu hwca ar yr asgell, maen nhw wedi ffindo rhyw gem bach fanna, ddibrofiad, mae fe mynd i profi pwynt. A wedyn mae ti Del Ende yn y canol gyda Esther Hazen. Mae'n absolutely huge. Wedyn Moody, cyn y Moody ar yr asgell, boi tal. A wedyn mae ti Sasha Feinberg yn Gomez dechrau to, yn Gomez Nawr, fi wedi clywed, a fi'n eitha, ydy rhywun yn gallu caranhau hwn? Fi wedi clywed bod wedi bod i ysgol yn Llandyfri? Llandyfri Col? Ie, nath yn neud pods gyda Scrum 5, wedi mynd, Llandyfri, a fel, falle, tymor, fi'n meddwl. Nag yn ni gallu gofyn ei warin. Dim bod fi'n mwyn swap o Dan Edwards, achos mae fe'n boi hynod o dalentog, ond anyway, another one that got away. A wedyn chi'n edrych ar y reng flaen wedyn, Van der Berg, Steenkamp, Grobler, trydydd, falle pedwerydd, dewis nhw. A wedyn Low a Klein, unwaith eto, massive guys. A wedyn mynd ti, sorry, Van der Berg yw scrum half fe, wedyn Steenkamp, Grobler, Low yw'r reng flaen. Klein a Noche yn yr ail reng, massive human beings. Colisei,
Mostert a Fise fel back row. Mae hwnna'n enfawr. So, mae'n mynd i fod yn talcen caled. Os wedi unrhyw beth, does dim gwendid na, ond maen nhw mor fawr. A dyn nhw ddim wedi chwarae cymaint ar boes arall. O, dyn nhw'n mynd i fod y top i gêm nhw, fi ddim yn gwybod. Ond mae'n bom yn ambi ar y bench, mae Etzebeth ar y bench, Van Staten. A wedyn Rhain 7-1 split. Mae mwy o caps dyn nhw ar y mainc nag yw garfan Cymru yn gyfan gwbl. So, yn bendant mae pobl yn mynd i sôn am y cryfder. Yn diddorol gwelais i bod Van Meulen falle mynd i gael return dramatic, 39 mlwydd oed. A mae'n rhan o'r match day, dwi'n meddwl, travelling sub neu rhywbeth falle bod e'n mynd i ddod mewn. Na, mae fe'n blwyddyn i ai na fi. Fi'n meddwl, just twli'r boots nôl ymlaen a mynd allan na. Mae fe'n chwarae nawr? Dwi ddim, mae fe'n fforddwr. Mae wedi ymddeol. Mynd y ffordd i. Ffordd i efo'r sgwad, ond achos maen nhw wedi cochi chwaraewyr, ac dyn nhw ddim yn mynd i just galw rhywun mewn, fe di'r unig 25th player dwi'n meddwl, so mae'n just na. Ond mae brofiad hyd yn oed mynd i just helpu nhw. Mae fe'n tasg enfawr. Just yr enwau chi wedi sôn, y profiad. Chi'n gweld lot o blant, dwi'n galw nhw'n blant, ond pobl bach ifanc sy'n dod mewn. Falle maen nhw'n mynd i fod bach yn oer yn dod mewn, bach o cymysgedd, ond eto 50 minutes nag yw mae'r Bonsco mynd i ddod ymlaen, mae falle Cymru mynd i taflu popeth sydd gyda nhw at y gêm, a wneith nhw tynnu ffwrdd. Sa'n gweld bod ni'n mynd i sgori cymaint o ceisiau na sgorio ni yn erbyn Zeeland newydd, ond falle bydd, mae'n anffodus, falle bydd 50-60 pwynt hyd yn oed, achos mae pwer, gwelwn ni be wnaethon nhw yn y scrum i Iwerddon, ac oedd e'n, wel, sa'i wedi gweld gêm fel e. Oedd dath e lan yn y cyfarfod nos Fawrth, just y cryfder yn erbyn tîm llawn llewod, ac o'ch chi ffili credu fe, a nawr mae cwpl o'r boys nawr mynd yn erbyn chwaraewyr sydd yn dechrau am y tro cyntaf, potentially, pryd maen nhw'n dod bant o'r mainc. So, just lot o, chi'n moyn perfformiad nag it. Chi'n moyn gweld bod nhw'n just... Fi'n mynd trio bod yn positif yn un, right? Fi'n mynd trio bod yn positif, okay? Os mae'n rhaid i rhywun wneud e. So, fi di edrych ar y 2 gêm maen nhw wedi colli yn ddiweddar, right? Maen nhw wedi colli Australia yn Ellis Park, right, na dechrau Rugby Championship, a wnaeth collon nhw wedyn i Zeeland newydd. Unwaith eto, gartref, right? So, mae ffyrdd i giro nhw. Sori, oedd y gêm yn ebyn Zeeland newydd ddim gartref, fi jyst i sgrifennu lawr yn gywir. Ond, mae yna ffordd o giro nhw, right? A yn diddorol, oedd y 2 gêm yna yn hollol wahanol, gyda ystadegau hollol wahanol. Yn Ellis Park, nath Australia curo nhw, a rhywbeth fel, 38-22, a wnaeth nhw sgorio 6 cais yn Ellis Park. A fi credu dyna tro cyntaf fi Australia curo nhw yn Ellis Park, fi'n meddwl, I don't know. Ond, wnaethon nhw basically sgorio yn uchel iawn, 4.8% pob tro nhw treiddio 22. Oedd post-contact meters nhw yn 396. I gymaru a be wnaethon ni wrthos diwethaf 185, fi'n gwybod mae'n gwahaniaeth, ond dyna sut wnaethon nhw curo nhw. Curo nhw'n post-contact meters. Ddim yn methu lot o tackles a ddim yn ildio lot o tries. Ond, wnaethon nhw curo nhw trwy cadw meddiant mewn gêm agored. Yn amlwg, beth oedd yr elfen oedd helpu Australia fan'na oedd? Australia wedi bod gyda gilydd ers dechrau taith llewod. Yn amlwg o'n nhw wedi mynd lan i'r beth yn galw i'r altitude. Yn well na rai o chwaraewyr De Affrica sydd ddim yn byw yn altitude achos maen nhw'n chwarae dros y byd i gyd. So mae chwarae yn altitude yn digon o broblem i boes mawr De Affrica yw unrhyw'n arall. Os maen nhw'n dod o'r Cape Town neu beth felly, neu os maen nhw'n byw yn Ffrainc. So, fast and open game gyda disgyblaeth da. Right? Oedden ni'n gallu wneud hwnna?
Wel, mae backline ni falle gallu chwarae fe'n llydan, os mae cyfleoedd gyda nhw. Bydd rhaid i kicking game ni fod yn dda, a mae da ni chwaraewyr well nawr yn yr esgellu, fi'n teimlo, i'n siwto kick and receive, na beth sydd gyda ni wedi bod. A wedyn y gêm arall Seland Newydd, dim ond 3 cais nath Seland Newydd sgorio yn erbyn De Affric, hyd yn nhw 24-17. Ond wedyn, be wnaethon nhw'n amlwg oedd cymryd y pwyntiau pan nhw ar gael, lot o turnovers, braidd dim tackles wedi miso, a rafu'r Rex lawr, a gorfodi De Affric i cicio. So nice and slow, no errors. Nawr, falle o dan Gatland, neu Pifac, dyna sut wnaethon ni curo De Affric. Ond wrth gwrs, oedd y catl gyda ni. Oedd ni'n gallu ennill y gwrthdrawiadau. Ni'n gallu ennill yr ardaloedd y tacl yna. So fi'n credu allan o'r ddau ffordd o chwarae yn erbyn De Affric, nid y ffordd nath Seland Newydd a Gatland a Pifac llwyddo yn erbyn nhw, ond ffordd mae Australia i blueprint nhw. So, the master technician is Steve Tandy. Fi'n credu bydde fe'n edrych ar sut nath Australia. Admittedly, chymod, Australia gyda'r amser oedd gyda nhw, gyda'r llewer, etc. Mae hwnna wedi mynd o blaid nhw fyna. Ond bendant, dyna'r ffordd fi'n credu i daclo dydd Sadwrn yw chwarae'n llydan, cicio'n dda, manwl gywir, disgyblaeth da, make your tackles. O fanna, os mae hwnna'n digwydd, efalle bydd ni mewn sefyllfa tebyg i dydd Sadwrn diwethaf hanner amser. Ond wrth gwrs, fel oedd Owen yn dweud fanna, unwaith bod y bom sgwad yn dod ymlaen, mae'n mynd i fod yn talcen caled i cadw fynd gyda unrhyw fath o dactegau a pethau felly. So mae'n mynd i fod yn galed, ond fi'n credu the game within a game, dyna beth fi'n credu sydd mae rhaid i ni obeithio am gyda Steve Tandy, gyda cael y tactegau yn gywir, wneud y gorau allan o unrhyw treiddiant a tiriogaeth ni'n cael. Pwy a wyr? Fi'n gobeithio, chymod, gewn ni adegau da yn y gêm, a profi pwynt unwaith eto i'r pobl sydd yn dweud, all doom and gloom. Ond fi'n credu dyna beth sydd angen wneud. Andrew, just y ffaith mae'r amddiffyn ddim wedi gwella lot, a'r ffaith mae pan oeddwn ni wedi chwarae De Affrica, dwi'n meddwl mae average yn sgorio 6 as neu 7 cais yn erbyn ni. Wyt ti'n disgwyl yr amddiffyn bod yn well erbyn wan ar erbyn dydd Sadwrn? Wel, mae'n gêm dda i brofi sut mae'r amddiffyn yn gallu ymdopi. Meddwl erbyn De Affrica yw'r tîm bron gorau yn wedig fel os chi eisiau, os mae gêm yn dychwelyd i fod yn rhyw fath o arm wrestle, mae hwnna'n mynd i bod yn tîm dda i profi faint mor dda chi'n gallu amddiffyn yn gêm sy'n arm wrestle. Ond fi'n meddwl unrhyw obeth fi'n gallu gweld dydd Sadwrn yw mae'r tîm De Affrica yn mynd fynd mas dydd Sadwrn yn meddwl bod fi wedi gweld nhw wedi dweud bod nhw ddim yn ffefro yna yn dydd Sadwrn sydd just ddim yn wir o gwbl. Ond bydd nhw'n mynd mas gwybod bod nhw heiddi ennill, a nhw'n mynd i ennill gyda sgor enfawr, siwr o fod. So unrhyw obeth fi'n weld yw falle yn y 20 munud olaf, os yna rhyw fath o ffordd mae Cymru'n chwarae sy'n bron yn mynd i fod yn rhyw fath o sioc i De Affrica, neu os maen nhw'n trio chwarae gêm fancy oherwydd maen nhw eisiau just gêm ola nhw am spel ar ôl haf hir iddyn nhw. Fi'n meddwl maen nhw'n mynd i chwarae rygbi bron, maen nhw'n falle mynd i rwysio i gilydd, neu rhyw fath o mistakes syml, a wedyn falle colli pen nhw. O'n i wedi gweld yn y gêm Australia hefyd, pryd nath Australia dod nôl, oedd hwnna ambell chwarae o De Affrica nath colli pen nhw bron, o'n nhw methu wir ymdopi gyda beth yn digwydd. A fi'n cofio fel, hefyd gyda'r altitude, oedd yn diddorol gyda ambell cais nad oedd chwaraewyr De Affrica yn gallu cadw lan gyda chwaraewyr fel Suali sydd ddim yn chwaraewr gyflym iawn. Fi'n cofio pryd nath esgorio cais oedd Curtly Arons yn methu ymdopi gyda faint mor gyflym yn redeg. A dyle Arons bod gallu dal
Swali mewn sefyllfa yna. So fi'n gobeithio bod nhw bach yn blynedig di Sadwrn a falle mae hwnna'n cael effaith, ond hwnna'n yn wir i fi yr unig elfen optimistig fi'n gallu gweld o safbwynt fi. Iawn. A pawb yn hapus efo ti, mae Steve Tandy a ffordd wedi dewis? Yn llawer o ddewis. Dewis, rili, oedd e. Fi'n falch bod wedi cadw rhan fwyaf o'r Sbaen, os licwch chi. Mae Wainwright yn bwysig iawn i ni yn y reng ôl. Dim dewis yn yr ail reng, oedd rhaid i fe mynd gyda'r ddau boi yna. Dan Edwards fi'n credu bod yn dda iawn, so fi'n credu bod ni'n gallu gobeithio bod wedi bod yn well. Mae maswr wedi bod yn broblem i Cymru ers i ni colli Bigger, Anscombe. Mae rest yr wedyn yn mynd nôl tu ôl nhw wedyn, pobl fel Patchell, pobl felly. A mae yna gwagle wedi bod yn y genedlaeth o maswyr. Fi'n credu ni wedi colli Sam Davies i Ffranc, lle gallai fe efallai wedi cael well amser ifancach yn ei gyrfa gyda'r Ospreys, gallai fe wedi cael mwy o capiau, mwy o cyfleoedd. Mae'n boi talentog, enfawr, World Player of the Year, under 20s. So, ni wedi colli genedlaeth o dan yr genedlaeth eiraidd. Oherwydd, fi'n credu y ffordd oedd y rhanbarthau'n cael ei trin i bob pwrpas. Dim gwanaeth rhwng Sam Davies a Dan Bigger o ran ffordd nhw wedi cael ei magu trwy rygbi, heblaw am y ffaith bod Dan Bigger wedi cael system oedd yn well o'i gwmpas e. Anyway, fi'n mynd off ar tangent fyna. Ond mae Dan Edwards yn credu bod yn real yn dangos bach o goleuni i ni. Fi'n hoff iawn y ffordd mae Jared Evans a fe wedi gweithio gyda gilydd mewn dau sefyllfa gwahanol. Mae angen rhyw fath o mentor arno fe, a fi'n credu bod Jared Evans yn rhywun dda. Mae'n cael i ail gyrfa mewn ffordd yn y Quins. Ond dim lot o ddewis heblaw am beth gall Steve Tandy mynd gyda, rili. Dim lot o chwaraewyr tu fas y carfan, gallech chi sôn am. Oedd Harry Jeeves yn ffantastig wythnos diwethaf, oedd dde wedi codi ysbryd lot o bobl, a fi'n credu oedd y gêm yn berffaith iddo fe. New Zealand Newydd ddim yn rhoi'r un her mewn pwysau a bydde chwaraewyr eraill o gwmpas y byd, ond oedd e'n gêm gyflym yn siwto fe. Oedd e ddim yn edrych mas o le yn y gwrthdrawiadau, a oedd e'n brysur. A fi'n crofio y trafodaeth yn y rugby club ar y pryd, oedd dylai bod pawb gyda'r agwedd yna yn chwarae i Gymru, dylai bod hwnna non-negotiable gyda'r brwdfrydedd yna. Mi'n gwybod mae'n anodd i wneud, i ail-greu, ond fi'n credu nath e dangos i lot o bobl pa mor bwysig oedd ei wario i Gymru, i gynrychioli i wlad, cynrychioli Pont y Clun, gyda'r brwdfrydedd yna, yr angerdd yna, a fi'n credu dyna pan oedd Tandy wedi mynd ato fe hefyd. A mae'n bwysig i ni gael y pobl hyn yn y carfan, a mae'n codi ysbryd pawb, yn gyfe, oedd e'n dangos arweiniaeth hyd yn oed ar ei cap cyntaf. Ond, gyda siwr gymaint o chwaraewyr yn chwarae allan o Gymru, dim lot o ddewis gyda'r dewisiadau, a mae'n rhoi profiad ffantastig i'r chwaraewyr hyn. Mwy o amser ar y cae mewn Crys Coch, a mwy o brofiad, mwy o capiau. Dyna beth mae rhaid i ni edrych ymlaen at, really. O le mae'n gatre, mae'n gêm gatre, sy'n mynd i helpu lot. Chi'n gweld gêm yn y gorffennol yma, dwi'n cofio nôl yn y 90au le a Lloegr, on the tour at the end of the season na, mae chwaraewyr ifanc wedyn yn cael amser anodd iawn. Maen nhw i ffwrdd o'i deuluoedd, maen nhw i ffwrdd o'r cefnogwyr, a mae fe'n gallu newid dyfodol a llinell amser y chwaraewyr yma. Mae hwn yn gêm gytre. Mae'r stadiwm ar hyn o bryd, mae rhywbeth dechrau dod nôl. Mae'r dorf yn dechrau cefnogi, oedd y goleadau ar y ffordd oedd y gêm di cychwyn. Mae'n rhywbeth gall codi ysbryd y chwaraewyr yma. So, os ni'n edrych am spark, os ni'n edrych am rhywbeth, dyw hwn ddim yn mynd i fod mor anodd a mynd i ffwrdd i chwarae gêm tîmoedd yma, fel
dyma tŵr. Mae hwn yn gêm gytre, falle wneith e helpu bod nhw'n cael y cap cyntaf, maen nhw'n cael ei mas o'r ffordd, maen nhw'n rhan o'r dorf, a rhan o'r garfan, a maen nhw'n brofiad. Mae rhaid nhw gael brofiad rhywle. Mae chwarae gemau gwan mwyn ennill, a chai weld sut maen nhw'n helpu nhw i datblygu a codi hyder. Ond chi moyn curo'r gorau, mae chi chwarae'r gorau, a dyn ni ddim yn mynd i giro nhw, sy'n credu na o bellfordd, ond mae rhaid ni dechrau rhywle. Mae rhaid ni dechrau rhywle, a dyma lle mae'n digwydd. Backs against the wall, just ewch allan, chwarae'n rydd, taflu'r bel o gwmpas, who knows. O, falle geidi gais, falle newch chi rhywbeth hanesyddol yn y gêm. Man i mynd allan a o leia chenwi'r crys, a cynrychioli'r wlad, a'r clwb, a'r ysgol, efo rhywbeth, achos falle taw dyma'r unig cap a geithoch chi. So man i mynd allan a mwynhewch. Pan chi'n edrych ar y carfan, dyw'r boys yna ddim yn mynd i... Bydd dim prynder neu diffyg ymdrech, ymroddiad ac angerdd, a ni sôn am yr enghraifft o Harry Deeves fan nawr. Mae pobl fel Ben Carter a Rhys Davies wedi bod yn aros am cyfle am spel. Ciar Nazarati wedi bod yn briliant yn y crys. Mae Dewi Lake wedi bod yn wario 70-75 minutes pob gêm. Mae wedi bod yn anhygoel. Chymod? Aaron Wainwright, bach o dip wrthnos diwethaf. O'n i'n gwybod beth mae Aaron Wainwright yn gallu gwneud. Alex Mann fel 7. Fi ddim yn credu bod Alex Mann yn rhif 6. Yn gorfforol, yn feddyliol ma fe. Mae'n gwybod i rafu bel lawr. Mae'n gwybod... Fi cofio gwylio fe'n chwarae yn y prem i Caerdydd RFC. Oedd e'n anhygoel. He's such a clever defender. Mae'n rafu bel lawr, ffantastig. Falle bod angen e siap gwahanol, mwy fel Lydiat neu fel Wainwright i fod yn effeithiol iawn fel 6. Ond fel 7, mae'n symud o gwmpas y cae yn dda. Chi'n mynd i gael elfen gwahanol o fe fel open side a disadon. A fi ddim yn gadael ni lawr o bell ffordd. Tein Plumtree, all right. O'n i moyn cefnogi ychydig wythnos diwethaf, achos oedd e'n taflu hunan mewn i bopeth. That's the bare minimum. Oedd e'n gorfforol. Fi'n gwybod oedd e'n colli bel, restarts a ciciau cosp, etc. Ni ddim yn gallu cael hwnna eto, ond bydd rhaid i fe gwella i disgyblaeth a i meddylfryd falle yn ystod y gêm, achos mae'n gallu chwarae llawer gwell. He's got the tools, chymod, mae'n sharp cywir am line-out, mae'n gorfforol, he's confrontational, chymod, nath ei geni yn Abertawe, so, mae'n rhaid i fe gael tafu hwnna mewn. Ond, chymod, os ni'n gallu gael 40 munud o berfformiad allan o'r pac na, gyda rhywfaint o sylfaen a rhywfaint o meddiant. Chymod, ni yn edrych ar Dan Edwards a Hawkins yn rhoi pobl mewn i gwagleoedd. Fi'n gobeithio, gewn ni... Dyn nhw ddim yn gwybod unrhyw beth am gêm Joe Roberts. A wnaethon ni gweld hwnna gyda Max Llywelyn wythnos diwethaf. Does dim lot o gwahaniaeth rhwng Joe Roberts a Max Llywelyn, really, o ran gallu a profiad a scar tissue. A nath Joe Hawkins taflu pas anhygoel ar yr ail hanner. A nath Llywelyn darllen y picture a nath e lyflu overs ball, tu fas, ghost o tu fas. Chi'n sôn am pobl fel Gyscott, Bateman, Greenwood yn neud y rediad na. It was beautiful, chymod? So mae yna rhywbeth o fewn y chwaraewyr yma, a fi'n credu mae Tandy a Sheret wedi cael ein iawn o ran yr awyrgylch a'r camp. Mae'n bositif, maen nhw'n mwynhau. Dyn nhw ddim yn ofni, heblaw am falle mynd yn ychydig o dan pressure yn erbyn Japan, ond dyn nhw ddim wedi ofni chwarae yn erbyn Ariannu'n, ofni ymosod yn erbyn Seland Newydd. Dyna beth ni moyn gweld. Ni moyn gweld nhw'n ymosod gyda rhywfaint o greadigrwydd a chwarae'n gelfydd. Os ni'n gallu neud hwnna, erbyn hanner amser, os ni'n rhywbeth fel, dwi'n bod ni'n 13-18 hanner amser, ni gael un cais, 2 penalty, briliant. Dim yellow cards, please. Chymod? A wedyn, hanner amser, briliant, bottle it. A wedyn ni'n mynd eto. Alright, mae'n rhaid ni delio gyda'r ail hanner, ond chymod, it's the game within a game, it's blocks and episodes. Os ni'n gallu gael hwnna'n iawn,
fi pawb yn hapus gyda hwnna, a fi'n cytuno gyda Owen, mae yna rhywbeth, fi'n credu mae'r cefnogwyr eisiau gweld rhywbeth lle ni'n cysylltu gyda'r chwaraewyr a bod ni'n uniaethu gyda nhw. Maen nhw'n dod o ein clybiau y cymunedau ni, a dyna pam ni'n caru gweld nhw'n chwarae. A yr eiliad maen nhw'n rhoi mwy nôl i ni'n mynd i roi mwy nôl i nhw. A dyna beth oedd yn digwydd yn yr hen dyddiau, dwi'n hen dyddiau Alun Wyn, o'n i'n gweld hwnna, a mae e'n dechrau dod nôl. Mae'n mynd i fod yn amser hir nes bod ni'n gweld unrhyw fath o lwyddiant fel welson ni yn y 10 mlynedd diwethaf, ond chymod, dyna beth, small victories, achos mae wedi bod yn point tost y 2 mlynedd diwethaf. Mae wedi bod yn galed i wylio. Ond, mae rhaid i ni fod yn obeithiol, a fi'n credu os ni'n gallu gweld, fel oedd Andrew'n dweud nawr, gyda falle rwy strategaeth, a falle blinder, maen nhw wedi cael eu tafu mewn, mae hwnna'n diwedd tymor nhw, so os maen nhw wedi blino, mi fydden nhw wedi blino di Sadwrn. Chymod? Okay, a rhaid ni symud ymlaen. A wedyn, Andrew, gei di cael dy crystal ball allan eto. Dechrau ar chdi. Be di prediction chdi rwan am ar gyfer di Sadwrn? O sgôr. Falle. Dechreuad, fel, rhyw elfennau positif, ond probably sgôr fi'n gallu gweld bod 65 i 21. Fy ni'n gobeithio cael ambell cais i ddathlu. Owen? Yr un fath o beth, really, falle gawn ni gais reit ar diwedd, gobeithio falle Morgan Morse yn dod bant o'r fainc ac yn ychwanegu bach o'r redig rydd. Mae'n gallu neud yn y glaw ar mwd, so pam nag yw'n gallu neud yn y Principalities. Felly, falle 17 i Gymru, 55 i De Affrica, falle, gwagle mawr rhwngddyn nhw, ond fach o un o ddoi peth i edrych ar ôl y game yn meddwl, good game. Good. A ti, Daf? Rhywbeth tebyg i'r boys. Fi'n mynd hanner amser, fi'n credu newn ni sgorio cais 2 penalty, 13, 18 i nhw, ond erbyn y diwedd fi'n credu blinder, falle ychydig o brofiad o'r bench gyda nhw yn dod ymlaen. A fi'n mynd i dweud 25, 53, so 28 pwynt o waniaeth. Fydd gweld 53 yn erbyn chi yn swnio'n erchill, ond fi'n gobeithio, os ni'n gallu sgorio digon, gwaglio 28 pwynt yn erbyn tîm gorau'r byd, byddwn ni'n bles iawn gyda hwnna. Wrth gwrs, dyna'r fath o waglio oedd yn ystod y Sadwrn diwetha, 20 rhywbeth pwynt o dde, bod nhw wedi sgorio 50. Di sgorio per cais yn erbyn All Blacks. Ond da, fi ystyried yn y gym yma, i ni wedi cochi 12, 13 chwaraewyr. So, os ni'n gallu cael y gwagle yn erbyn y tîm gorau yn y byd ar hyn o bryd, ac i ni wedi cochi sio gymryd chwaraewyr, byddwn yn y chwyddiant enfawr, dwi'n meddwl, wrth i ni ystyried popeth, ond tîm. Fi'n credu gallai Steve Tandy a Sheret ysgrifennu i adroddiad nhw a adlewyrchiad am eu bloc cyntaf nhw nawr, gan ystyried bod nhw wedi cael 3 gêm caled yn erbyn 2 tîm enfawr a 1 tîm o gwmpas ni. Mae wedi gallu defnyddio chwaraewyr iblaw Jack Morgan a Faletau. Mae wedi gallu defnyddio pawb oedd moyn i bob pwrpas. Dim lot o waniaeth rhwng Mason Grady a Max Llewellyn a cwpl o bobl arall. Mae wedi dysgu lot am y carfan. Mae nhw wedi dysgu lot am ble ydyn nhw a beth sydd angen wneud nesaf. Oedd hwn yn fact-finding mission i Tandy. Mae angen i fe nawr roi sylfaen mewn ar gyfer y 2, 3, 4, 5, 6 mlynedd nesaf. Mae hwn yn mynd i fod yn talcen caled, ond mae'r gêm hyn, fi jyst yn gobeithio bod pethau'n gallu mynd yn digon bositif fel bod dim creithiau gyda ni, a bod ni'n trafod yr un fath o bethau goeddwn ni wrthos diwethaf, nid pethau gwahanol, a fi ddim eisiau pobl i anghofio cynnydd i ni wedi wneud yn ystod yr Ariannin a yn ystod Seland Newydd. Fi ddim eisiau pobl i anghofio hwnna. Achos mae'r sgôl yn mynd i ddweud, fel wedys ti wrthnos diwethaf, Nick, mae'r sgôl-line a mae'r llyfrau hanes yn mynd i ddweud y sgôr yw'r sgôr. Nid asterix, doedd neb yn chwarae.
Mae'r. Oce, wel, ni symud ymlaen, pob lwc i Gymru, a fel ni'n dweud ni, Beth yna ti, Nick? Ti ddim wedi rhoi O, stori. dyma ni ddiwsio ni. Wel, i fi, un o'r meini a prawf yw cadw nhw o dam 50 o hanner cant o pwyntiau, dwi'n meddwl. So, na i'n mynd am tua'r 49-21. Os ni cael just cadw nhw o dam hanner cant. Oce, a ni symud ymlaen, fel ni'n gwybod, a mae'n wedi bod yn controversial, ffaith mae USC yn ôl penwythnos yma. So, ni trio mynd trwy'r 4 gêm yn gyflym iawn, ond ni dechrau efo'r Owen, efo Dreigiau sy'n, fel ni sôn, Leinster yn dod i'r Rodney Parade nos Wener. Owen, beth ti'n disgwyl o'r gêm nos Wener? Wel, ar ôl wythnosau le mae'r tîm oedd i ffwrdd o'i gilydd, falle naiff e ddechrau'n araf, camgymeriadau, beth chi'n disgwyl. Y cryfder sydd gan y Dreigiau falle yw bod y ffaith bod nhw'n garfan sydd wedi bod efo'i gilydd, fel o Daf yn dweud gynnau. Mae Leinster, mae lot fawr o chwaraewyr nhw, falle naill ai allan drwy stand-down period, mae James Ryan dal allan suspension, mae couple o caps newydd dyn nhw'n dod mewn, so nawr, nos fori, mae dy fi'r pleser o dyfarnu nos fori lawr yn Blackwood yn erbyn Blaenau. So, byddai yn yr ardal a byddai yn yr un amodau efo bach o law, mae'n glib, mae'n oer. Na'r fath o beth sydd dyn ni fel y Dreigiau yw mynd lawr at Rodney Parade. Mae fe'n dal ground le mae fe'n anodd i chwarae, a dwi'n falle, os mae pobl di-brofiad yn dod draw, mae yna cyfle. Dwi'n licio'r ffaith bod Mackenzie Martin mewn, dwi'n edrych ymlaen i weld e, achos o'n i'n sôn am cryfder, pwer, oedd gemau llynedd efo Caerdydd le oedd e mor amlwg, ac os yw'n gallu dod nôl mewn i rhyw fath o ffom a hyder i'r gêm, naiff e cyflawni lot. Seb Davies yn ail reng, dwi'n edrych ymlaen achos mae dyfe profiad a dyfe cyfle falle hyd yn oed gwthio ei hun mewn i'r sgwad achos profiad yn y gorffennol, so dwi'n gobeithio fyna. Ond, mae gemau yn erbyn Leinster, i ni'n gallu gwthio nhw'n agos, a dwi'n gobeithio, i fod yn onest, gallwn nhw gwthio nhw reit lan at diwedd 60-70 munud, os maen nhw'n agos y cyfle, ond falle dyna pryd mae'r profiad sydd gan Leinster fyna, mae Leo Cullen, mae gan o siwr gymryd y brofiad, mae'n gwybod sut i gael ei chwaraewyr nôl ac i dechrau cael y chwaraewyr a'r profiad bant o'r mainc, wneith nhw tynnu ffwrdd yn y diwedd. Ond dwi'n gweld yn agosach falle na unrhyw adeg arall yn ystod y flwyddyn. Nawr yw'r amser i Dreigiau chwarae tîmau yma, a falle geiff nhw bach o lwc, bach o pêl yn bowntio'r i ochr nhw, dan y golau, dan bach o glaw. Mae gobaith dy fi, wnaeth nhw roi gêm yn bendant, a dwi'n edrych am un o ddoi chwaraewr stefych fyny a dweud, chi'n becso am y chwaraewyr sydd ddim ar gael, wel, dwi ar gael yn y pencampwriaeth sydd i ddod yn y chwech gwlad, so falle. Pam nai? Mae shop window yw e nawr, mae'r chwaraewyr yma yn gwybod bod dyfodol nhw, mae pobl yn mynd i ddechrau edrych arnyn nhw nawr, ac os yw e efo'r Dreigiau neu yng Nghymru neu be bynnag. Maen nhw'n chwarae am contracts, maen nhw'n chwarae am ei ddyfodol. So, defnyddiwch hynna a mae'n dechrau nos fori, really, i fi. Da iawn. Oce, a ni wedyn, 1 o'r gloch, dwi'n meddwl, disadwn, wel, 2 o'r gloch yn yr Eidal. Mae Caerdydd yn mynd i Zebra, y Parma. Andrew, 4 yn y cyngor, ti'n disgwyl ennill y gêm? Sa'n siŵr. Ni'n colli lot o chwaraewyr yn hanesyddol. So ni wedi wneud yn dda iawn yn erbyn Zebra i ffwrdd. Oedd yn gêm tro diwetha ni wedi chwarae Zebra i ffwrdd, oedd yn gêm gyfartal. A wedyn blwyddyn cyn ni, o'n ni wedi ennill o 2 pwynt fi'n meddwl yn bron fel munudau olaf. So gyda'r chwaraewyr ni'n colli, sa'n hyderus iawn, ond
I fod yn onest, mae probably yn y gêm gorau gallwn ni cael wrth ystyried pwy allan ni chwarae penwythnos yma gyda nifer ni'n colli, ond mae dal boost dda mae James Botham nôl, mae Mason Grady nôl, mae lot o chwaraewyr nôl, mae Cam Winnett yn ffit. So mae'n mynd i fod lot mwy o dyfnder yn tîm ni. Enwedig fel Crys Rhif 13, o'n ni wedi dechrau tymor, bydd just Harry Millard yn gallu chwarae fyna. A nawr, mae ganddo ni Harry Millard, mae Mason Grady nôl, mae Elijah Evans nôl, a ni just i rwyddo dyn o De Affrica sy'n gallu chwarae 13. So, mae'n probably siawnt hefyd, eto, gyda beth oedd Owen yn dweud, mae yna shop window fyna gyda tîm Cymru, ond hefyd, fi'n meddwl mae yna siawnt i chwaraewyr yma bron rhoi enw nhw mas i dechrau pob wythnos. Mae Caerdydd ddim wedi newid tîm nhw lot yn y gemau agoriadol, felly mae'na siawnt nawr i'r ambell chwaraewyr sy'n mynd i ddechrau fel jyst o'n un bach o'r gyda ni. So mae Daf Hughes yn mynd i fod yn dechrau, fi wedi cynnig dod off y fainc, ond mae Caerdydd ddim wedi dod nôl i fi yn anffodus. Ond fi just gobeithio bod yn gêm dda, a gobeithio kick-off 1 o gloch. Os mae Caerdydd yn ennill, byddai'n hapus gwylio'r gêm Cymru, be bynnag sy'n digwydd. Da iawn. A wedyn, Daf, ti'n boi reit positif, a dwi eisiau chdi bod yn positif rwan, erwydd dwi wedi bwcio'r gwesti yn Caeredin, dwi'n drifio fyny bore dydd Sadwrn, ydy yn werth i ni fynd a be dwi'n gallu disgwyl amser te yn y haif. So ti'n gyrru'r holl ffordd ar dydd Sadwrn? Yndw. Waw. Ti'n cofio dwi'n y gogledd? Well, sorry. When I cymryd o leia 5 awr off. 5 awr, ie. Na, ti'n ma, look, mae'n anodd achos mae siwr gymaint o chwaraewyr mas dyn ni. Byddwch chi ddim yn gallu, byddwch chi'n mynd adnabod hanner o'r chwaraewyr. Beth sydd o blaid ni yw, mae yna dal rhywfaint o sylfaen a Sbaen, os ydych asgwrn Kevin i'r tîm, mwy na thebyg chi'n edrych ar rhywun fel Sam Parry yn chwarae bachwr sydd ar yr arweinydd da iawn, Tom Botha sy'n gallu dal y sgrym lan, Ross Moriarty yn chwarae wythwr, gobeithio, a wedyn, chymod, pobl fel Jack Walsh wedyn yn y cefn, gyda falle Daniel Casende a Cotton Singer o bosib, maen nhw wedi bod yn chwarae dda iawn i ni. Dyw Edinburgh ddim yn gryf fel ni, maen nhw wedi ennill 1 gêm. Nawr, ni ond i ennill 1 gêm, ond ni wedi chwarae'r 2 tîm De Affrig i ffwrdd, sy'n broblem, ac yn her enfawr. Chymod, mae pobl fel Ratty, Garen Phillips, boi Ryd Owen, a Deavesy, falle bydde Deavesy wedi aros gyda ni pe bai Jack Morgan ddim wedi cael anaf. Chi'n cymryd boys yna mas o'r carfan a mae'n mynd i fod yn anodd iawn, chymod. Ond fi'n gobeithiol, fel wedys i, fi'n credu bod Edinburgh a Ospreys ar yr 1 pwyntiau, 6 pwynt efallai allan o'r 3 gêm, 1 gêm wedi ennill, cwbl o gemau pwynt bonus colli. Fi'n credu fydd Jack Walsh yn cicio'r gol i ennill y gêm agos iawn. Dim lot o sgôr fi'n credu. Ond fi'n siŵr bod ti'n mwynhau Edinburgh, Ceri Three Sisters neu'r Grass Market i ddathlu. Cymru yn cadw nhw dan 50 pwynt a'r Ospreys yn ennill. Mi'n A'r Dreigiau yn ennill, a'r Caerdydd yn ennill. O ran y Scarlets, beth i fi'n dweud amdanyn nhw, sa'n gwybod. Bydde ti falle gyd i weld anner o'r boi Scarlets yn lan yn yr Alban gyda ti, ond sa'n gwybod. Na, mae'n mynd lan fanna i Glasgow yn anodd. Mae Glasgow yn tîm da hyn o bryd. Mae Scarlets yn Parc Scarlets. Sori, ma'n wrth gwrs bod nhw. Ond ydyn ni'n mynd ymlaen i siarad am Scarlets? Wel, dwi jyst meddwl, gêm fawr i Scarlets, herwydd maen nhw wedi bod yn wael erbyn wan. Mae'r chypl o chwaraewyr yn ôl. A pan ti'n edrych ar fixture list nhw, maen nhw i ffwrdd wythnos nesaf, y wythnos wedyn yn Bristol, dwi'n meddwl. Chwarae Bristol adre.
a wedyn maen nhw'n mynd i'r Bordeaux. So, Mae Ewrop nesaf, y fe? Yeah. So, os nhw Ewrop eisiau ennill... nesaf, a wedyn y Darbys, y fe? Ie, wedyn Derby. So, os nhw eisiau ennill gêm, di sadwn di'r amser yndi. Ie. Glasgow Gryf, ddo, na gyda nhw. O, yndan. Chod, mae'n mynd i fod yn anodd. A fi yn teimlo dros y Scarlets. Dwi'n pil i bod yn anlwcus iawn yn ystod y dechrau tymor fi'n teimlo. Ond mae pethau gallu mynd, mae pethau gallu snowball yn y gwe pan mae pethau yn, pan chi'n dihyder, pethau ddim yn clicio, a mae'n anodd a i ni gyd yn wedi wynebu'r un heriau, mae carfanau ni'n fach, a mae rhaid i ni mynd allan i tu fas y carfan. So, mae'r sawl rhanbarth wedi arwyddo chwaraewyr nawr, short-term deals, ond wedi arwyddo chwaraewyr, a maen ni wedi gorfod trystio pobl ifanc. I fod yn dig, na i ddweud un peth am y Scarlets, maen nhw yn trystio i chwaraewyr ifanc nhw, a maen nhw'n rhoi nhw o flan yr un peth gyda Dreigiau i fod yn hollol onest. Fi'n credu bod ni ar Caerdydd, falle ti'n bach fwy siai yn gwneud e, ni wedi gorfod gwneud e'n ddiweddar, ond yn draddodiadol mae Dreigiau a'r Scarlets wedi bod yn dewis boes ifanc iawn, a wedi ceisio, fi'n credu wedi integreiddio boes yr academi mewn i'r carfan cynta nhw yn well na falle ni ar Caerdydd. Ond beth jyst mynd nôl i'r Ospreys, mae yna un boi gobeithio mae'n mynd i wario UAC debut, boi enw Gwilym Evans, boi o Gaerdydd, actually, boi Glan Taf. Nath dod trwy'r Bucks program, chwarae'n dda iawn i Gaerdydd yn y Bucks. Ffrind da gyda fy mab, oedd yn fab yn yr un set-up y geiniau, y dan 20 gyda fe. Mab yn wario Abertawe, Prifysgol Abertawe, Gwilym yn wario i Gaerdydd. I dadau yn dyn mawr Cwmrymni, Jeremy Evans, cymeriad mawr. Ond Gwilym Evans, un o Glan Taf, boi da o Glan Taf, yr un oedran, a Iwan Lloyd fi'n credu, Iwan Pris Jones, y carfan gryf iawn. Iwan Johns, center, boi Bucks hefyd. So, tîm really cryf gyda Glan Taf y flwyddyn yna. Fi'n credu wnaethon nhw ennill Cwpan Cymru a wnaethon nhw ennill Cwpan Prydeinig Rugby League. Bach o rugby nose fyna. So, unrhyw un sy'n dweud bod dim talent gyda ni yng Nghymru yn yr ysgolion, dyn nhw ddim yn deall a dyn nhw ddim yn dysgu am pa mor dda. Mae ysgolion fel Ystylafera, Glan Taf, Dyffryn Aman, Whitchurch wedi wneud ar lefel uchel iawn ym Mhrydain. A Roslyn Park yn tyst i hwnna. So fi'n gobeithio gaiff Gwilym, open side, gaiff dychweliad cyntaf dros y Gweilch ar y lefel proffesiynol. A pob lwc iddo fe, a so pob lwc i bawb dros y weekend. Fi'n credu mae angen i ni yng Nghymru gael y stories positif yn ystod yr awyrgylch pryderus hyn. A gobeithio gen ni cwrdd wrthnos nesaf yn sôn am cwpl o fuddugoliaethau. Wel, hwnna ar y ffordd iawn i gorffen am heno. Gai jyst dweud diolch yn fawr iawn i Dafydd a diolch yn fawr iawn Andrew. A yn bendant diolch yn fawr iawn i ti, Owen. Gobeithio ti wedi mwynhau. Y pleser oedd cael glywed, gymaint o ffeithiau a styriau. A hefyd enwau, fel mae Daf yn dweud, mae sydd gymaint o dalent yng Nghymru a weithiau dyn ni'n brysur iawn i fod yn negyddol. A yn bendant mae'r dyfodol yn mynd i newid yn y ffordd mae Cymru yn gorfod datblygu'r talent a gobeithio mae'r ysgolion mynd i cael mwy o pwyslais a gall nhw dechrau'r troellad newydd o chwaraewyr, bechgyd a merched, achos yn amlwg dyn ni'n sôn am y ddynion, ond mae'r tîm Cymru menywod yn gorfod. Mae gobeith achos mae rygbi yn meddwl sy'n gymaint i ni gyd yn hyfforddi, cefnogi, dyfarnu, be bynnag, ac hefyd yn siarad. Ond mae wedi bod yn pleser, diolch yn fawr, cyfle gwych oedd heno a dwi wedi mwynhau. Greit. Oce, wel, fel gan i just deud, nos da pawb? Nos da. Diolch, nos da.